Opatsani nkhanizi ndine Sibongile Ziyambo. Poyamba, mitu yake. Katswiri pandale a Boniface Dulani wati mchitidwe wochotsa akuluakulu mchipani pakhala kusamvana si yankho lodalirika lothetsa mavuto mzipani. Mawu a Dr Dulani akudza potsatira ganizo la chipani cha UTM lochotsa mchipanichi mwana mtsogoleri Dr Michael Usi. Mneneri wa chipani cha Felix Njawala wati milandu yomwe a Usi adapalamula komanso kulephera kuonekera ku komiti yosungitsa mwambo mchipanichi zikuonekeratu kuti iwo amafuna kubweretsa kugawikana mchipanichi. A Usi ati ayankhulapobe maganizo awo pa nkhaniyi. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Chipani cha UTM chati Dr Michael Usi si membalaso wa chipanichi. Komiti yosungitsa mwambo wa chipanichi yaperekatu chigamulochi usiku wapitawo Lachiwiri. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala akuti kuchotsedwa mchipani kwa Dr Usi kwachitika ngakhale kuti iwo sanaonekere ku komiti yosungitsa mwamboyi yomwe inawayitana. Mukayiyang'ana nkhani imene ilili, sitikukhulupirira kuti angapange zimenezo, chifukwa chonena kuti nkhani ikuoneka kuti ndi ya straight, yoonekeratu. Ndiye pochita izo zingopitirira kutsimikizira kunena kuti maganizo ndofuna kusokoneza chipani. Ndiye kuti umakhala ufulu wa munthu, komano ndikukhulupirira kuti mwina sitingafike kumeneko. Komatu kusabwera kwa Usi sikunali kodabwitsa, kamba kuti iwowa anabwera poyera ndikuwuza wanthu kuti sadzapitako kamba kuti komiti inawayitanitsayo inasankhidwa mophwanya malamulo ndi atsogoleri omwe anasankhidwanso mophwanya malamulo. Katswiri pa nkhani za ndale Dr Boniface Dulani akuti izi sizodabwitsa kuti chipani cha UTM chawachotsa Ausi mchipanichi ngati mbali imodzi yofuna kukhazikitsa bata mchipanichi. Komabe Adulani ali ndi maganizo ena. Mutamvera padzana paja akulankhula, zimaonekeratu kuti amadziwa ndithu kuti ayi, amene chigamulo chomwe chikachitike kumeneko nkwachotsa chipani. Komabe zimakhala zokhumudwitsa kumachotsa akuluakulu ngati amene wamakamakatu munthu yemwe adakhalapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi kwa kanthawi yayitali. Anthu oterewa akamachotsedwa amachoka ndi anthu ena amene amawatsatira. Malingana ndi chipani cha UTM, kuchotsedwa mchipani kwa Ausi, omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, kukudza kamba kuti iwo akuwaganizira kuti amabweretsa kugawikana mchipanichi komanso akutsatira chipani cha Malawi Congress, MCP, mwazina. Ndipo kummawa kwa Lachiwiri, Dr Usi anapitirira ndi ntchito yawo yomwe akugwira ndi a DoDMA yogawa chimanga mu mzinda wa Blantyre. Ndipo kumeneko iwo anati sayankhapo kanthu kaye pa kuchotsedwa kwawo mchipanichi. Koma poyankhula za mwambo omwe anapita kumeneko, iwo anadzudzula ogwira ntchito ena aboma omwe akuti akunyalanyaza mwadala pa ntchito yogawa chimanga yomwe boma kudzera ku nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi likugwira. Kasimaubi andi zambiri. Asegulidwe malayi yosalandira mazipita. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi sanabise kukhumudwa kwake ndi kugwira ntchito ena aboma omwe akuti akunyalanyaza mwadala mu ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Dr Usi ati zifukwa zina zomwe ogwira ntchito akupereka pa nkhani yakuchedwa kwawo kuyamba kugawa chimangachi m'madera ena ndi zosamveka, ponjezera kuti ena akumachita izi mwadala ndi cholinga choti apereke mpata kuti azichita zachinyengo ndi ena. Chimanga mwapatse anthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walimbikitsa nthambi zachitetezo kuti zionesetse kuti okhawo omwe ndi oyenera ndi amene akulandira chimangachi, ndipo omwe akuchita zachinyengo aziwamanga. Si umunthu kungokhala pansi kumati, "Ah, tizapereka mawa, tizapereka mkucha," pamene mukudziwa kuti anthu akuvutika. Ena chimanga chomwechi akuba ndikumwe akachigulisa pomwe anzawo akuvutika ndi njala. Ndiye ndimapempha kuti tikanayesesa kuti anthu amene tiagwire amangidwe kuti anthu aphunzirepo. Sungamasewere ndi njala anzako akuvutika ndi njala. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Blantyre a Dennis Chinseu, omwe avomereza kuti panali zolakwika zina mu ndondomekoyi, ati mavuto awo akonza ndipo gulu lomwe likuyendetsa ntchitoli alisinthanso. Tayesesapo kukhala ngati kusinthasintha anthu amene amatithandizira ntchito ngati imeneyi. Cholinga chachikulu chinali chakuti anthu amenewa agwire ntchito mopanda kukondera, komanso kuti agwire ntchitoyo kukafikira anthu enieni oyenererawo. Ndiye nditha kunena kuti panopa ngati akhonsolo ndife okhutira kuti mwina anthu amene tapatsa kuti ayambe kupanga ntchito imeneyi agwira ntchito yomwe wakadaulo, ndipo mavuto mwina amene analipowo atha kukhala kuti acheperapo. Pa ntchito yogawa chimanga yomwe imachitika pa stadium ya MDC ku Blantyre, yomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anaonerera ntchito yonse, anthu ena apolisi anawamanga. Kamba kuti anapezeka ndi matumba achimanga omwe analephera kufotokoza kuti apezeka nawo bwanji. Nthambi ya DoDMA kudzera ku makhonsolo ili pa ntchito yogawa chimanga ku mawanja omwe akhudzidwa ndi njala m'madera onse mdziko lino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika, yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP, wayamikira Malawi kamba kopirira mavuto ochuluka ndi mikwingwirima imene akuti inakula mchaka chimene chikutha lerochi. A Mutharika mu uthenga wawo wa chaka chatsopano ati akudziwa mavuto omwe Amalawi adutsamo mchakachi amene anakula ati kamba kakulephera kwa boma kukwaniritsa malonjezo komanso kukondera poweruza milandu m'mabwalo a milandu. Alex Banda ali ndi zambiri. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika, yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, watulutsa kalata momwe chaka cha 2024 chakhalira kwa Amalawi mdziko muno, momwe wafotokozamo zina ndi zina zomwe zinakhudza Amalawi. A Mutharika ati pali mavuto ochuluka omwe Amalawi adutsamo mu 2024. Mwachitsanzo, iwo atchulapo mavuto akukwera mtengo kwa katundu, zomwe zikuchititsa kuti maanja ochuluka alephere kupeza chakudya komanso zofunika m'moyo wawo wa tsiku ndi tsiku monga sopo, chimanga komanso ndalama. Iwo ati kugwa kwa ndalama yakwacha nako kwaonjezeranso vuto la chuma mwapadera mdziko muno. A Mutharikawo ati achinyamata akusowa ntchito, kusowa kwa ndalama zakunja komanso mafuta a galimoto ndi zina zomwe zinakhudza kwambiri Amalawi mchakachi, mavuto omwe pakadali pano adakalipo. Komabe a Mutharika apereka chiyembekezo kwa Amalawi kuti mchaka cha 2025 chi Mtsogoleri wa zipani zotsutsa Dr George Chaponda wati Amalawi akumana ndi zokhoma zambiri mchaka cha 2024 pansi pa utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera. Malinga ndi kalata yomwe a Chaponda atulutsa yofotokoza za mmene chaka chayendera, anthu akumana ndi vuto lakukwera kwa katundu, kusowa kwa mafuta a galimoto, njala komanso kusowa kwa ndalama zakunja, mwa zina. Iwo afotokozanso kuti siwokhutira ndi zomwe komiti yapadera inapeza zokhudza ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena 8 pa 10 June 2024. Pamene tikumaliza chaka cha 2024, tinene zoona, chaka ichi chinali chovuta kwambiri, ndipo mavuto ambiri omwe tikukumana nawo ndi chifukwa chosowa usogoleri. Chaka cha 2024 ndi chimene taona imfa ya Vice President Saulos Chilima ndi Amalawi ena 8 pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Imfayi inatisiyira zipsera zomwe zivute kufufutika, chifukwa zoona zake zenizeni za ngozi sizikuziwika. A President ngakhale anakhazikitsa commission of inquiry, zomwe yapeza zikubweretsa mafunso ambiri kuposa mayankho. Commission ija, kunena zoona, yatiyasisa, yatiyitayisa nthawi, ndipo chilungamo kuchivuta kuchipeza. Chaka cha 2024 ndi chimenenso taona kusowa kwa mafuta a galimoto, anthu kumagona kuma filling station kudikira mafuta. Chaka ichinso ndi chomwe taona kusowa kwa ndalama zakunja, forex. Business za anthu omwe amadalira kukagula katundu kunja zalowa pansi, ndipo mankhwala muzipatala mulibe. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati ndikoyenera kuti a Chaponda aonekonso zabwino zomwe boma likuchita, osati kungolunjika pa mavuto okha. Kamtima kameneka komangoyang'ana zinthu zimene zavuta nkusayang'ananso kuti zativuta kuyambira liti, ndi kamtima kuti kakhoza kufanana ndi kuganiza kosakonda dziko, chifukwa dziko mukhoza kukhala ndi mavuto, koma muziyang'ana zinthu zimene mukuchita bwino, ndiye kusuntha kumeneko. Mavuto amene muli nawo, ngati mwakhala nawo kwa zaka zochuluka nkumakanika kupeza mayankho ku mavuto amenewo, muziyang'ana kuti kodi chimene chikuchitika tsopano chofuna kupeza mayankho okhazikika ndi chiyani? Nkhani zakusowa kwa mafuta, nkhani zakuvutavuta kwa chakudya, nkhani zakusowa kwa ndalama zakunja, nkhani zimenezi kuyambira alipo iwowo nda kuyambira nthawi ya Bingu, kubwera nthawi ya Peter Mutharika, takhala tikukhala ndi mavuto amenewo. Koma kodi chimene chikuchitika pakali pano ndi chiyani kuti tikonze mavuto amenewo? Mukaona kukhalapo kwa ma mega farms, kukhazikitsa kwa kampani za mining, kukhazikitsa Mining and Minerals Regulatory Authority, zimene zithandizire kuti chuma chathu chizitsala mdziko muno kuchokera ku zinthu zimene timapanga ifeyo ngati dziko. Nde aphunzire olemekezeka aChaponda, aphunzire kuyamikirako zinthu zabwino zimene zachitika. Muone nkhani pano pa Zodiak, tikubwereranso zikatha izi. Night of Goshen 2024 2025 crossover. The moment we've all been waiting for has arrived. Join ECG, the Jesus Nation Church in Malawi, for a powerful convocation with Prophet Shepherd Bushiri. The Lord will vindicate you. The Lord will fight your battles. Wherever you are, give Jesus a clap offering of praise. Prepare to cross over with the prophet as the Lord. Let's step into the new year together with the prophet of God on December 31st, 2024 in Malawi. The Night of Goshen 2024 2025 crossover with Prophet Shepherd Bushiri. Takulandaniso mitu ya nkhanizi. Katswiri pandale wati kuthamangira kuchotsa adindo pakha kusamvana si yankho lodalirika lothetsera mavuto. Mtsogoleri wakale wa dziko na Peter Mutharika wayamikira Malawi ali popirira mavuto ochuluka a mchaka cha 2024. Anthu 13 amwalira ndi nthenda ya kolera yomwe yagwira anthu oposa 200 m'maboma 10 kuyambira Septemba. Ndipo munkhani zina, mtsogoleri wotsutsa boma mdziko la Mozambique wapempha anthu mdzikolo kuti ayanjane potsata kuwirikiza kwa ziwawa. Popitira ndi nkhanizi, katswiri pa nkhani za umoyo wati unduna wa zaumoyo chilimike pa ntchito zake zotetezera anthu ku nthenda ya kolera m'maboma omwe ali m'malire a dziko lino ndi maiko ena, pomwe nthenda yatsopano yakhudza anthu 214 kuyambira mwezi wa Septemba. Dr Gama Bandawe wati mpungwepungwe omwe uli mdziko la Mozambique ukupereka chiopsezo kuti nthendayi itha kufala kwambiri mdzikolo. Wachiwiri kwa mneneri mu unduna wa zaumoyo, Alones Gwazanga Chowawa, ati adindo alimbikitse ntchito zopewera nthenda ya kolera kuti isafalikire m'maboma ochuluka. Blessings Kang'ombe walemba ripotili. Mdziko la Malawi mwabuka mliri wa kolera omwe wakhudza maboma 10 kuchokera pamene munthu woyamba anapezeka ndi nthendayi mwezi wa Septemba mu mzinda wa Lilongwe. Katswiri wa tizilombo toyambitsa matenda, Dr Gama Bandawe, wati akuluakulu akuyenera kulimbikitsa ntchito za umoyo polewa zomwe zinachitika pakati pa zaka za 2022 kufika 2023, pamene mliriwu unapha anthu oposa 1500. Dziko la Mozambique, mwachitsanzo, kuli mavuto akulu kwambiri okhudza ndi zinthu za ndale, komwe kuli ndithu zionetsero ndi zina zotero, ndipo titha kuona kuti ngati pani mapulogalamu okhudza ndi za umoyo, mapulogalamu onsewo ndithu akuyenera kuti anakhudzidwa. Pakadali pano, wachiwiri kwa mneneri mu unduna wa zaumoyo, Alones Gwazanga Chowawa, wati adindo alimbikitsa njira zopewera kolera kuti isafalikire m'maboma ena. Nkhani yayikulu ndiyoti madzi amene tikugwiritsa ntchito azikhala kuti ndi madzi aukhondo oti sathandizira kufala kwa nthenda imeneyi ya kolera. Ndiye ngati madzi amene ali aukhondo, tikatsuka zipatso zathu, tikasamba m'manja, zonse zidzakhala zili bwinobwino. Kwa ife akulu, kungopempha kuti anthu apitirize kutsata njira zonse zimene akuzidziwa zopewera kolera. Kuchokera mwezi wa Septemba chaka chino, mliri wa kolera wapha anthu 13 ndipo anthu 215 ndi omwe adwala kolera. M'malo mwa Zodiak ku Mchinji, ndine Blessings Kang'ombe. Nkhani za malonda. Kampani ya Blantyre Hotels yati hotelo yapamwamba yokhala ndi malo osewera golf ayitsegula kumapeto kwa 2025 mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa bodi ya kampani ya Vizenge Kumwinda wati zichitika pomwe kampani tsopano ayikhazikitsa pa msika wa zikwerete, Malawi Stock Exchange. Hotelo imeneyi ndi hotelo yofunika kwambiri dziko la Malawi muno, chifukwa choti ndi hotelo yokhayo yomwe yayikulu yomwe ili pa golf course Malawi muno. Pali alendo ambiri omwe amafuna mahotelo oterowo oti ali ndi golf course, nde tinalibe. Ndiye chifukwa choti taipeza taipanga hotelo yoteroyo, panopo tikhala ndi alendo oti mbuyomu sankabwera kuno, ndi amenewo abweresa ndalama zoti kuno kale lomwe sizimatani, sizimabwera. Kwa anthu amene apereka, agula ma shares mu hotelo imene iyi, iwowo akuyembekezeka kuti apeze phindu kuzera ma dividend, apezenso phindu kuzera kuti ma shares awo azikwera mtengo. Izizi zonsezi tili ndi chikhulupiriro kuti zichitika chifukwa chonena kuti hotelo imene iyi yaonjezera mphamvu ya Blantyre Hotels kuti izitha kupanga ndalama ngati ena onse, komanso mwina akuposa mahotelo ena. Mkulu wa Malawi Stock Exchange a John Robson Kamanga wati kubwera kwa kampaniyi pa msikawu ndi chinthu chapamwamba ku ntchito yopititsa patsogolo chuma cha dziko. Pa 62.4 billion imene ndalama apanga raise, ndi apanga pa mtengo wa 4%, chimene chikusonyeza kuti Malawi Stock Exchange ili ndi kuthekera kuthandiza makampani a Malawi amene akufuna kuti at least apange raise ndalama kuzera mu msika wa Malawi Stock Exchange. Chinanso chimene chikutikondweresa nchakuti Blantyre Hotels zimene apanga, chisankho imene apangayo, yapereka danga kapena mwayi kwa Malawi mmene timatchula ma retail investors about 4745 amene abwera kuti azakhale ndi mpata kuti apange invest ku ma shares a Blantyre Hotels. Ndiye ma shareholders amenewa ali ndi mwayi woti kuti at least ma value ama shares awo atha kuzakwera kusogolo, which means taperekanso mwayi kuti kwa anthu amene angathe kukhala ndi hotel, chifukwa mukuona kuti kupanga hotel, mmene ananenera a chairman, ngati hotel ya ku Lilongwe ikufunika ndalama zosachepera 56 million US dollars. Ni ndalama zambirimbiri za nkhaninkhani, koma Amalawi akhalapo ndi danga amene tinganene kuti ma retail investors apereka ndalama zosachepera 22 billion imene yaperekedwa ku kampani ya Blantyre Hotels kuti ithandizire kuti at least amange hotel imene. Mu nkhani zina, mtsogoleri wotsutsa boma mdziko la Mozambiki a Venancio Mondlane wapempha umodzi pakati pa anthu a dzikolo pomwe anthu akupitirira kuchititsa zionetsero zaziwawo zosonyeza mkwiyo ndi zotsatira zachisankho. Poyankhula kudzera pakanema wa pa Facebook, a Mondlane omwe ali kumalo obisala anapempha nzika za dzikolo kutuluka usiku ndi kuyimba nyimbo ya mtundu wa dzikolo polowa chaka cha 2025. Kwa sabata zochuluka mdziko la Mozambiki mwakhala muli zionetsero zaziwawa zomwe zaphetsa anthu ochuluka. Apanso ndi pamtsizo.